tardi na un i tur i danki pa e momento aki ku atrobe Konseho Supremo Elektoral ta huntu ku bosnan pa duna un resumen di e dia awe dos di febrüari binti 25, e di dos dia di sostenimentu di lista kaminda ocho partido ta den kontienda pa haña un sosten di mas o menos di mínimo di 848 voto pa asina por sigui den e kontienda di elekshon di 21 di mart 2025. Na e momento aki mi ta pasa palabra pa nos señora presidente, señora Richelin, ku ta bai duna e resumen di te aworaki e kantidat di hendenan ku a bini na un di e urnanan pa depositá nan voto. Señora Richelin. Bon tardi. Nos ta kuminsá mesora ku e resumen. Kolegio San Jose na Barber, 50 persona a depositá nan voto. Kolegio Annie Coenraad na Tera Kòrá, nos tin un total di 60 persona ku a bin vota einan. Goilo School na Julianadorp, 84 persona a vota na e skol ei. Sentro di Bario Santa Maria, 240 persona ku a bin duna nan voto di sosten. Sint Antoniusschool na Santa Maria, 111 persona a vota na e urna ei. Kolegio Santa Famia, un total di 108 voto nos tin einan te ku 4 dje tardi. Glorieux College 1, 139 voto. Glorieux College 2, nos tin 139 voto. Schotborg School na Koraal Specht, 79 persona a vota einan. Kolegio Iris Bruining na Bonam, 142 persona a depositá nan voto einan. Maristella VSBO, nos tin 237 persona ku a vota i por último SDKK nos tin un total di 39 persona i total te ku e momento aki nos tin un total di 3.824 persona ku a bin depositá nan voto di sosten di entre ayera 8'30 te ku awe tardi 4'or na e 12 urnanan. Nos tin ainda te 8'or di awe nochi ku por bai vota i na e momento nos lo duna un siguiente resumen. Masha danki, Richelin. Mi ta pasa palabra mes momento pa señora Rutlin Hadoks di komo hefe di Kranshi pa duna tambe un resumen di e parti di sedula. Si, danki Sharon. Bon tardi. Pa awe tardi te ku 4'or nos tin awe 279 persona ku a pasa na Kranshi pa saka nan sedula. Ku e konteo total di 865 sedula saká durante e dianan èkstra ku nos a habri, di kua den e di e 865 tin ta 96 sedula registrá komo pèrdí tambe den nan. Te aki mi ta keda. Masha danki, Ruth. Mi ta pasa tambe palabra pa señor Rosalina di Kuerpo Polisial Kòrsou ku ke duna tambe un resumen di e dia djawe den kuadro di órden públiko. Danki señora, un bon tardi di mi parti tambe. Nos ta sumamente satisfecho ku e komportashon di nos komunidat na e urnanan i tambe rondó dje urnanan. Nos no tin ningun insidente ku nos tin ku raportá. Ke men nos ta spera ku e próksimo 4 oranan ku ta sigui aki nos por konta riba e bon komportashon pa asina nos por sigui hasi uso di e derecho sagrado ku kada un di nos komo siudadano tin. Masha danki, señor Rosalina. Kontentu di tende ku di parti di Kuerpo Polisial tambe ta kontentu ku e dia ta bai i nos tambe ta sumamente ku esei, kontentu ku esei, pasobra esaki ta mustra ku nos komunidat ta hasi uso optimal di su derechi pa por vota den un pais liber i demokrátiko. Nos tin espasio pa prensa hasi pregunta. Mi ta kere ku señor Angelica lo tin gana di hasi pregunta i mi ta pasa palabra pa señor Angelica. di How Radio. Danki señora Siobar. Hopi bia tin hende ta pensa ku kos malu mester pasa pa e ta notisia. Kos bon tambe ta notisia. I nos pa nos e ta tremendo notisia di tende ku tur kos ta kanando pa loke ta trata siguridat riba kaya etsetera den una urnanan ku kosnan ta kanando bon. Un felisitashon pa nos pueblo pa e komportashon. Pa loke ta trata e parti di urna, nos a tuma, nos a buska informashon na SDKK i nos a komprendé ku na SDKK tin mas o ménos 500 detenido, di kua 300 mas o ménos tin derecho di vota. Anto ora mi wak e sifranan mi ta haña tòg el a keda basta bou. Tin un indikashon, mi sa kon difísil ta pa kontestá e pregunta ei, dikon? Mi ta kere ku e e personanan ku ta awor den momento aki den SDKK i ku tin e derechi di vota, nan a wòrdu aserká pa nan por bai vota na un manera liber i sekreto. Esnan ku a skohe pa hasi esei a depositá nan voto. Den na SDDK tin un urna i nan por a bai bai vota einan mes. Pues esan ku no a bai vota ta nan derechi pa nan disidí pa no bai hasié. Sí. Nos a komprendé ku e urna ta den e parti di onderwijs, opleiding, esei nan, tur kos ta nèchi, ta bai bunita. Nos a komprendé di nan tambe, nan tin bon notisia pa loke ta trata esei. Nos ta bole mira si ku e interes bou di esnan ku por vota. So si mi konta ta mesun kantidat di hende ku por vota pa elekshon por vota tambe pa sostené. Nos nos ta mira tòg ku e interes ta parse di manera ta hopi abou e aña aki kompará ku te ainda anto kompará ku e pre-elekshon di 2021. Meneer Angelica ta spera un reaccion di nos? Gustosamente si. Ah, ok. Pasobra mi no a tende e pregunta, p'esei mi ta bisa asina. Pero ta nada, nos ta purba na contesta di e forma aki. Di di historial cu nos tin, pre-eleccion semper ta hopi ta e interes ta menos cu dia di elekshon. Anto esei nos ta mira awor aki atrobe den e loke ku nos a mira di e kantidat di votadónan ku a presentá na urna, na kualke un di e urnanan nos ta mira ku esei ta ménos ku no tin den kuarto di nos, no tin un indikashon ta dikon, esei nunka nos no sa, pero semper bai ku bo mester mira e kantidat di votadónan ku tin versus e kantidat di votadónan ku ta vota durante di un sostenimentu di lista. Semper ta hopi abou. Si bo kue por ehèmpel 2021 ku nos tabata tin 106 mil votadó, anto ku bo tin 20 mil votadó ku a bai depositá nan voto, ta un ta un un diferensha hopi grandi. Awor aki bo tin 101 mil votadó mas o ménos, anto bo tin te awor aki nos tin un nuebe 3900 votadó, e ta ménos ku. Pero esei ta di semper, historial bo ta mira ku e dianan di sostenimentu di lista ta semper ménos ku e dianan di ele dia di elekshon mes. Enton esei tin di aber ku por ta hopi kos, pero esei no tin esei nos no por duna mas ku e resultado di e kantidat di hendenan ku a bai depositá nan voto. Por lo general, si mi bai bèk un ratu na 2021, e parti di 4'or pa 8'or, bo sa tuma nota ku nan ta bòsha bai pa vota èkstra, dus ke men di mas tantu hende ta warda pa último momento pa nan bai sostené lista? Sí, mi no tin e datosnan ei serka mi, pero atrobe mi ta bèk mi ta bisa si den kuadro di historia di di elekshonnan, mayoria bia bo ta mira ku e promé dia ta e dia ku mas tantu hende ta bai sostené un partido. Anto e di dos dia bo ta mira semper ku ta ménos, pero asina bo ta keda buska e balansa, pero ta semper ta na final di dia di di awe nochi realmente nos ta haña sa definitivamente ta kuantu hende a bai sostené un un partido. Esei manera mi ta bisa ta datosnan historial ku nos tin ku ta mustra e e e e informashon aki. Ok. Na SDKK tambe ta sera 8'or? E urna, tur urna, lei ta bisa, tur urna ta ta kuminsá ta habri ocho or i ta sera ocho or. Na SDKK esei tambe ta e kaso. Loke ku sí mi tin ku informá ta ku SDKK mes tin su struktura interno i e struktura interno ta determiná kon nan ta hasi. Nos hendenan di urna ku ta sintá na SDKK, nan ta fei ocho or di meinta te ocho or djanochi na SDKK. E konteo, kon lié òf rònt di ki ora mas o ménos nos por spera un resultado awenochi? Esei nos por bisa awor aki, pero nos ta kere ku Pa prome ku djesunor nos tin e resultado paden. Kuantu or e ultimo briefing ta? Ocho or of kuartu pasai ocho? Nos ta kuminsá kuartu pasai ocho pasobra ocho or tur urna ta sera i nos ke duna informashon si kon tur urna a sera. Despues ke men esei p'esei bo no por hasié ocho or ocho or p'esei bo ta hasié kuartu pasai ocho mas o menos ya bo haña un tiki bista di kon kua etcetera. I despues di esei nos ta retirá un ratu na tur e urnanan ta bai kuminsá ku e konteo di voto i ora ku esei terminá nos ta bin bèk komo Konseho Supremo Elektoral pa duna un resumen di e dianan total di sostenimentu di lista. Kon ta yega na e konteo final? E kada urna tin ku bin ku tur e papelnan aki òf esei ta sosodé na e urnanan mes ku nan ta konta tur kos manda e total? Na urna ta elekshon. Tur kos ta sosodé na urna. E e e konteo di voto ta sosodé den urna. Mesun kos ku ora ku nos ta indiká durante di e dianan aki nos a indiká e kantidat di di asistensia ku ta ta na urna kuantu hende a bai vota, nos ta haña e informashon i nos ta publiká e informashon. Pero nos no tei na e urna pasá esei, e urna ta haña e informashon, tin e informashon i esei nan ta manda pa nos pa asina nos por publik'é na pueblo di Kòrsou. Tur e biyetenan di vota ta keda na e urna? Ki ora? Ora ku kaba di konta tur e konteo, nan a konta, laga nos bisa nan a yega na kada un partido haña tantu voto di sosten. Kiko ta pasa ku e biyetenan? Nan ta bin aki, unda nan ta wòrdu archivá, wardá? Na momento ku ku ora urna sera, ocho or djanochi sera òf yega, urna ta sera i na e momento ei ta bai kuminsá ku e proseso di konteo di voto. Na e urna, e ora ei tur e e miembronan di e urna i nos ta spera ku tin kiezer tambe ku ta mira e proseso ei pasobra t'esei tambe ta bisa i ta mustra e parti di transparensia di e proseso. Nos ta bai kuminsá konta voto na e urna. Anto e ora ei ta kuminsá tur e ocho partidonan wak un ratu di e ocho partidonan Kuantu voto kada partido a haña? Si tin votonan inválido ku bo ta saka nan for di henter esaki, ku bo ta pone nan, ku bo ta konta nan sí, bo ta konta nan den e e kantidat di hendenan ku a bini, pero nan no ta konta den balides. Pero tur esei ta prosesonan ku bo ta hasi na e urna, bo ta traha un prosesverbal tambe ku ta bisa esaki ta e resultado di di loke ku ta e e konteo di voto i despues di esei ta sil e buzon òf no e buzon ta e buzon ya kaba baha biel na e momento pa bo bai konta e voto pero e ora ei ta bai kuminsá un proseso di warda tur e stembiljetnan di un manera Manera lei ta bisa ku zegel, wapen, ku diferente kos i eseinan ta despues nan ta bai sali for di e urna huntu ku e presidente di urna i kuerpo polisial pa bai e kaminda ku nos ta bai warda nan te ku proksimo aviso ku nos ta bai vernietig nan. Sa kon mi ta bisa vernietig na papiamentu? Destruí. Te na momento ku nos ta bai destruí esakinan. Sí. Voto blanco. Mi ta imagina mi cu tin hende pret cu ta bay toch, nan ke bay eleccion, sorry pa e palabra pret, pero ok, hendenan a scoge pa bay, pero nan ta vota blanco. Bo bo ta haña e biyete blanco, ki ta pasa cu e biyetenan? E ta worde usa como, laga nos bisa nan ta considere como no valido? Ley nos kiesreglement, articulo ochenta di nos kiesreglement, Ta bisa hopi bon kiko ta voto bálido i kiko ta voto no bálido. Ayera mi a mustra un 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 poster i na tur urna esei ta pone tambe ku ta bisa eksaktamente kiko ta bálido i kiko no ta bálido. Artíkulo ochenta di nos lei ta bisa ku un. un stembiljet, un ondersteuningsbiljet ku no tin nada, niun rònchi koló kòrá, esei ta un voto inbálido. Un voto inbálido ta tambe un ku tin ku un stembiljet ku tin mas ku un voto, ke men ku bo a kleur mas ku un rònchi kòrá, si bo a skibi algu riba dje, diferente kos. Tur eseinan ta votonan inbálido. Voto inbálido no ta konta den den un proseso den òf den e proseso di zetel aki ratu na elekshon ni pa awor aki pa nos sa ku nan a yega na e 848 voto si òf no. Voto inbálidonan, inkluso blanko, ta konta den solamente e opkomst di e hendenan ku a bin. Ke men ora i den e 3928 hendenan ku nos tin awor aki, por ehèmpel, por ta tin hendenan ku a vota blanko aki den, pero eseinan nos no sa souwisou te ku ora ku nos bai konta, pero e den e kategoria ei e ta kai, pero e no ta bai kai den kuadro di di rest òf den kuadro di zetelverdeling. Sí, manera por ehèmpel sí den elekshon. No, den elekshon tampoko no ta konta. Ke men niun kaminda voto blanko no ta konta pa zetelverdeling. Voto blanko ta keda den e kategoria di votonan inbálido. No ta konta e ora ei komo e total. Eksaktamente, Oke, sí. duidelijk. Mi tin un pregunta pa señora Haddox, Haddox, perdon. Despues di awe, den antisipashon pa elekshon, eseinan, ta bai tin mas dia pa atendé sédula pa votadónan? Pasobra awor aki nos ta tin dos, e dianan aki ta pa pre-elekshon, pero awor pa elekshon tambe tin eksepshon ku ta bai pone mas dia èkstra etsetera pa atendé sédula? Sí, mi tin ku bisa normal tur dia di trabou tur hende por traha nan sita via sita punto gobierno punto cw i nos sigur ta bai habri oranan èkstra djasabra sigur dje sinku di mart ta un fecha sigur ku ta pone kaba prome ku un siman prome ku elekshon nos lo ta habri for di e djasabra i sigui den simannan ku oranan èkstra. Pero mi ta indiká si pa no warda te e momentu ei por saka bo sedula tur momentu. Ok, danki señora. Pa señora Rosalina, kiko ta e akshonnan èkstra ku ta bai pone Laga nos bisa manera awenochi despues di elekshon, di e pre-elekshon, mi ta kere kos a kaba, pero tòg kos no kaba ainda. Bosnan tin atenshon èkstra, ta bai tin mas hende, mas movishon di polis riba kaya, etsetera? Bon, pa loke ta trata awenochi, manera nos a indiká kaba, nos ta den e di dos dia di pre-elekshon, pero Kòrsou ta sigui biba. Aktividatnan ta sigui tuma lugá i naturalmente nos ta keda bintikuater shete pa por sirbi i protehá e komunidat. Ke men ta nifiká ku nos lo bai ta riba kaya, lo bai tin kisas hendenan na sedenan. Ke men tur esaki nos no tene kuenta kuné pasobra nos tin ku mantené órden públiko riba henter nos isla. Masha masha danki na tur e kontestanan. Danki señor Angelica. Cu esaki nos ta termina e di dos relato di dia caminda nos a duna un resumen na e cantidad di personanan cu a bay duna nan sosten na un di e ocho partidonan y mas awero cuarto pasai ocho nos ta bek pa asina nos informa comunidad tocante e dia e di dos dia di sostenimento di lista i na momentu ku urnanan sera kaminda despues di esei despensa nos ta bai konta voto pa asina nos haña e resultado i sa kua partido ta sigui den e kontienda pa elekshon di 2025. Shernan, sigur mi mi tin algu ku 2021 pero nos ta papiando di 2025, e elekshon 21 di mart 2025. Te mas aki ratu.